Tresi de mes'e argiolas duamillaedexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Carbogna sighit sa circa de su pensionau de Sirri, Franciscu Belisai, norantatres annus, chi de aiseu a meigama est sparèssiu e bessiu de domu e de inciandus nisciunus ndi sciri prus nudda. Impari a is carabineris e a is vigilis de su fogu de Carbogna nc'est fintzas sa presèntzia de is scuadras specializadas de su Sucursu Alpinu cun is canis espertus po sa circa. Totu sa zona acanta de Sirri est averguada e presenti fintzes s'elicòteru de is carabineris. Portovesme, is organizatzionis sindacalis Fiom, FSM e Uilm si funt atobiadas custu mengianu in assemblea de fronti a is cancellus de sa Sirer Arlois. Si ligit in una nota de imprenta ca is assuntzionis chi funt acontessendi funt chene s'arrispetu de is protocollos e de is acòrdios firmados a livellu ministeriali e o regionali. Po custa resoni is sindacados pregontant un'atòbiu cun urgèntzia cun su presidenti de sa Regioni Pigliaru po si cunfrontai a pitzus de su pranu industriali e ocupatzionali comente frimau de is partis. In abetu de custa cunvocatzioni is organizatzionis sindacalis cunfrimant de abarrai de fronti a is cancellus de su stabilimentu. Noas de utilidadi, in Sant'Antiogu sa Giunta Comunali at aprovau cun delìbera sa modìfica de sa circolatzioni stradali in is arrugas Carbogna e Iglesias, duas arrugas de importu po sa circolatzioni stradali prus che totu in sa stagioni estiva. Po custas arrexonis sa Giunta at modificau in manera chi non ci siat sa possibilidadi de s'ingruxai custas duas arrugas, impunendi su tràficu chi ndi 'enit de is spiàgias e conca a sa strada statali centubintises in sa ruga Carbogna e su passàgiu in intrada de sa strada statali centubintises e conca a sas spiàgias conca a sa ruga Iglesias e s'ingruxeri tra sa ruga Natzionali e sa ruga Rinascita. A inghitzai de sa dì de crasi, cuatru de mes'e argiolas duncas, modificada sa viabilidadi in sa ruga Carbogna cun su sensu ùnicu de màrcia conca a sa ruga Rinascita e Natzionali siat in sa ruga Iglesias cun s'inghitzu de su sensu ùnicu conca a sa ruga Natzionali a ruga Rinascita. Carbogna si tzerriat Aperti per ferie, est un'initziativa de s'Auser cun s'agiudu de s'amministratzioni comunali po no lassai a solus is antzianus e ddus agiudai in custu tempus de s'istadi po is barrancus chi nci podint essi, prus che totu in is ùrtimas diis sa basca chi est lompendi a trinta gradus. Funt medas is servìtzius de s'Auser chi ant essi postus in èssiri in totu s'istadi po is fàscias prus dèbilis, prus che totu po is antzianus. At essi assigurada una filera de servìtzius a comente Filo d'Argento Auser, tzerriau fintzas comente su telèfonu amigu de is antzianus, unu nùmeru birdi de baras otuxentusnorantanoe cincuantanoi otantotu, est ativu ativu dònnia dì, fintzas is diis nodias, de is otu de a mengianu a is otu de a merì. in gradu de donai a sa genti ascurtu, agiudu e interventus. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.